A co jeśli to, co nazywasz porażką, było treningiem? Nie karą, nie pechem, nie dowodem, że jesteś słaby, tylko brutalnym przygotowaniem, te rozczarowania, te błędy, te momenty, kiedy nie wiedziałeś, co dalej, te noce, kiedy głowa nie dawała ci spokoju. To nie musiało cię złamać, to miało cię zbudować. Bo prawda jest taka, gdyby życie zawsze było lekkie, byłbyś miękki, nie miałbyś odporności, nie miałbyś charakteru, nie miałbyś tej zimnej świadomości, że nawet jak boli, to idziesz dalej. Największy błąd? Myślisz, że trudne momenty zabrały ci życie, a może one wykuły człowieka, który w końcu może to życie udźwignąć. Nie jesteś spóźniony, nie jesteś przegrany, jesteś po procesie, którego wielu jeszcze nawet nie zaczęło. I teraz pytanie brzmi nie, dlaczego mnie to spotkało, tylko co ja z tym zrobię? Jeśli jesteś w takim momencie i potrzebujesz poukładać głowę, emocje, relacje albo kierunek, napisz do mnie wiadomość. Przegadamy to konkretnie. Bez lukru, bez zbędnego moralizowania. Pisz, a ogarniemy temat.